Gabi. Oras. Oras semat itu. Oras ma dihamu para sulami marga samosir. Oh, Kami semat yang. marga lubatubing. Na gabi hula simatua ni beremuna marga simarmata. Jadi di tikyon gabi marapara sidoli mahita hinorkon ni naung helanami beremuna. Molo boru nami natotong do gabi boromuna. Jadi di sido apara sidoli Gabi. asa kita makatai todo boru tubing do nyo boru taon. Kalayang ko dito nga di bagas muna boru samosir mol. Kami matutupang itubu. Kamu ma anggo painudun. Jadi tung masay godang do hujalo kami sinamot di boru tay. Alay di son tung otik sosadia penata pasatami las marohani wada mulas marohani wada tolbingla donon nami masongon hatas tua asa si titi si kopama golang-golang pengarahuna otik sosadia data pasatami tua musibah sinamot ni borotai gorang mapinasuna tidak boti pasar. Apa sidoli? Mau lihat gabe jala hor sama di hita nama para sidoli. Kon sudah dohot hamuna keluarga besar marga tobing lasro hatta. Ima nang rak mengudurok kita nak kaningan. Tu bagas joron debata. Ima bajal pangas masuk badia ima anak kota ima boruta dohot di beremuna berenami ima gabe helamuna. Jadi ope itu tu di pas hatta muro tu ima sinamut nagodangi. Sinua bulu na si banna horas, sinua pertuturan na si banna horas. Gabi jala horas mai itu tu. Ima nang di pasar tamuna, ima sinamut di bortu na gorangi. Polta bulat tula si manggulay na hamu urbat jalo sinamut di bortei. Dot tami malay marga samosir. Sian hami marga samosir. Gabi jala horas lo pasar tami. Ima tu di hita jakana maranggi. Mana par sidoli samosir marga tobing. Tapulan si bagating na dolo di pergendingan horas jala gabi mahita dihita kana marangi di mana mara para sidoli molo dia kaulaon na para sidoli molo di hami ulaon hami ma di jolo hamu ma di pudi muna jakka ulaon na siroa song do di molo di hamu ulaon hamu ma di jolo hami ma di pudi muna jakka ulaon sila siroha ope para sidoli sian hami nang majalo ima sinamot di borute na godangi ima to sondo na tutua ima bagot do nama hartolna dulu nama robian horos jala gabe mahami ima hita mar para sidoli marga samo nama jalal sinamot borte saya lang tukar dana ma pas pasus jalot tasya tuha tadi pada jadi hoboru molo di jolo nami hoboru bor samo sir roho molo di jolo nami ale tong do hoboru dobing alai boru maka marga samo bapa ikoni do honomu horos bapa alan nunga nyon bere namion imana gabe helani na tutui raja marga tobing jadi hope bere manang di dia beho marulaon manang di dia be maringan aru akam marga tobing pasangap marga ni hululang dokot tulang dokot amang wajari hami ho dakadu bangna amar tulang amar rerina anak do bere anak kon nami do jiko najaran nami do da bere da ingoti manang di dia pemaringan pasangap akka ulam jadi songoni dulu di botokku do di leku nunga tutung las rohatta ima pada sedarion lai dotto dia to mau jalo hami sinamot ni ima boru nami ima boru marga tobing jadi ope tutu las marohatta mulu tu pesoni sari tua ma di hoga jang umur dah lai dot di hoito ador hadukan na itu gun lobo ador hati itu di horbo nalang sorma tua maho boru do di holaku pai di popu satu nomor ini satu nomor nono jadi soni mau lah hata hamala teh sian hami ima hitan mara para sidoli marga samosir do aja nadong di tinggion bohar para sidoli jadi ima amang para musik nabi
masih siu kan jo hami do apa rasi dulu nami. ulama, Baik kamu jo musik number tu sih. Setabi amang, amang raja bolong. Setabi inang, inang sori badai. Setabi di hamuna, otang adong asahuta. Narutu pesta uju, di anak namio. Bunga udur behami, dohot perboruan. Madapot tok kamu tulang di bangolion. Nanaho pasahaton, titi marakubon. Narutu jolo muna, naliat narolo. Bulung namar tapu, bulung isi marlasuna. Di jalo mati timarang sahat. Sahat, sahat di solu, say sahat mang. Datu botean Horaso. Horas mang, horas mang, horas matudu. Jadi Amang boru do di hona boru. Bagus. Di son pas nami ma ulos pas samot ala naung anak muna nagai behela nami boru nami nagai paru memu atau ngang boru na boru masamok ma di hamu atuaun masamok mahagabeon nang akasilas niro atu zuluanon. Yaitu hatama namar mahakamuna tujulanon asa totong hamu gabe dapok las niroha ala naung paromemuna boru nami marsangap kami hamu dapot tua. Jadi donon nami masukon hatas tua asodar luka ma tugu lubu ador hati timai tugu ni horbo nang naksar matua mahang boru kudo na boruku patugu pau pusaha matu namar nini malolo monang mang boru uloson. Baik musik deh. Oh lamang. Ulos pasamo di. Ulos pasamo dong, ulos tahuni, si ganjang rapuo. Pasahadok kumatu hola esila sapang, pasahadok kumatu hoi topina ribo. Pangino aku Tuhan, marhite-hite, ulos pasamo dong. Angkiat mahibas-ibas jala horas-horas, jala penggeng saur batu ang hitabe. Anak minumnya gabe helanku, boruki gabe barumaimu. Bersiap jua kita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang nega. Zaman sidik mamar saling siap, taulah holong Ora. nasihat Tuhan. Madar nang isian. Jadi dihamu hela simar mata. Nati nodo ni lokak mudo boru namion nagabi donga saripem. Nama si haolong at dohamuna. Jadi kayak gitu juga sama kau boru. Kau bukan kami paksakan, kami suruhkan supaya kawin sama si Marmata kan. Kalian menjalin tali kasih, maka Tuhan merestui. Jadi kalau perkawinan yang direstui Tuhan itu akan mendapatkan berkat berlipat ganda. Yakinlah itu, taatlah sama Tuhan, yakinlah sama Tuhan. Jangan yakin sama diri sendiri, jangan yakin sama pemikiran-pemikiran sendiri. Jadi segala sesuatunya diselesaikanlah dengan doa yang tulus kepada Allah. Ruhut, ini mama inangnya. Kau sudah milihnya si Arinaku. Baik-baik berumah tangga nak. Cepatlah kau nak punya anaknya nanya. Juga Ari, sama kau kuserahkan anakku Ari. Kalau ada kekurangannya bagus ngomongnya mangnya.
Aku sayang sama kalian dua, Mang. Aku sayang sama kalian, Mang. Ya, Mang ya. Tuhan Yesus memberkati kalian ya, Mang ya. Untuk adikku Ruth, itoku yang tersayang, kami mengasihimu, Dek. Hari ini hari kebahagiaanmu, kami menghantarkanmu kepada keluarga Simarmata. Jadilah berkat di tengah keluarga Simarmata. Tunjukkan kalau kita adalah orang-orang yang baik, yang bisa menunjukkan kasih Tuhan kepada keluarga Simarmata. Di sini ada Amang Boro sama Namboro, anggaplah itu jadi orang tuamu. Dan di sini si Hari yang juga jadi laiku, itu adalah suamimu. Patulah dan taatlah seperti kita taat kepada Kristus. Untuk laiku Hari Simarmata, aku titipkan adikku kepadamu. Jika ada sesuatu hal yang kurang berkenan kepadanya, tolong ajari dia, jangan main tangan. Jagalah dia, bawalah dia, bimbinglah dia. Kalau banyak kekurangannya, bantulah dia, ajarilah dia. Kita sebagai laki-laki, kita adalah imam bagi keluarga. Sekali lagi, itu aja. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Jadi sonata pasu-pasu amadodon nami asa tubuh lata basikoru di dulu di purba tua tubuh anak-anak mahamotong tubuh boru dong amumai satu nasar matua. Asa tubuh nila pakak mai tu tubuh ni hotang. Manang na tu dia pe hela nami do boru nami mangalaka di sima dapo pas samotan. Asa sasa di sulu masaha matubotian di 300 jorok dia jibata. Saha matong hamuleleng mangolu jala saha tu panggabean jala horas-horas di paroro amat tali bata. Amang palmasin nami. Oh, Mang. Aleng pasa ulos hela baik kamu musin atu si. Gabi. Tubuh lak dainang, tubuh sikoru, tubuh anak koinang, tubuh boru. Asa marlu kamahamu bisa desolu. Mana lulu inariko dalam mingolu. Hai hot maho di hatuawi tadi kon ha bosoni tua pangalan ho. Malo-malo boruku Marsia doban Marsia juang mahamu Marsada rohan Burju-burju boruku Marsi matua Asa tada mahonan Boru ni raja Ijal hononmu maboru Hamina tua tu hora. Jadi nama kela di son mandar sel betubing molo sesamosir dang dapok mumadar ala hedan betubing do kan. Jadi kotu parubasa dua nomon. Jadi saya mau nak song anak kening dia madar inang go haduan molo aha buar bapa buar roma bonok ko madar helaun tersoni do. Jadi radotan jadi ba posdol hanami dang gabe paktiomon tu akana sosuman tu akana suman gabe ulan di harajaun idona paktiamonon asa mena. Ia baru miinan baru main nanti nodong dong aku gabe sahur batua bos marham natula Oh lebih lo. Oras batu gijang oras enggak usah oke ya pandai bisa apa itu jadi Baru amanan Riko Uzolom Riko son amanan Riko son Sari sorbi Pitu naik, pitu. Oh loh Ngurun nami saluna, do ipoto nami. Masalah serota apalagi kion.
di nama jalo pamasu-masu perbagaso persaripeom ma yana komuna doa kalai muna palatikion sajoron itu hatta melalui naposona sisa datang yang mahita anggiat keluarga na berbahagia anak tahun hela namion dok buru namion didok na tua ador haduka to tuguni lobu ador hati di tuguni horbo nang sorma tua mahum wa tugu bahuku sama tu nomor nini sama tu nomor nono tawasat Mengarah mak ama sanes do ama ni Messi. Iya, pabor haton yara komuna doho parpemuna balik ke tujuron itu hatta anggiat tujuron narum marana marboru nasida asas sedatangnya kita keluarga na berbahagia nasida di son adong ulus pas saton nam itu hamuna anggiat mangulusi akan naringgano tujuron narion ipatikum menahujur tuwonan itapinen tu dia hamu mengalaka saluhuna warga Semarmata tu sima dawata parsaulian Betul. Coba karena uli mete Nami dohot baru nami son pasaton nami ma ulus holong tong do ulus herbangon jawab pangidoap kami di tengah-tengah nami asima rohani tu hatta di paherbang matangan nana sumbadiai di pasu-pasu omba di hamusa dan iroha do akka tiur-tiur ni pikiran sada hamuna di rumah tangga muna tiur-tiur pikiran muna tiar-tiar manang akka pasamota dia mutu sudoanon jadi dohonon nami ma asa emesi tempe tua ma parlinggoman ni Siborot horas mahamu di paro horas mahamu di paroro amat tadi bata ma jadi si monang-monang ma amang palmusin nami baik pasah ulus holok kami tu hela nami dok baru nami baik kamu ulus na musik na hopat susi Masuk siala hulu Ison. Dibor sotar dum dibonai siala gala hati na tuturan di gape berhasot nanga hutang mga somangan asal matulus angan-angan balik ser-ser masa lendang balik ser-ser masa lendang beng beng balik ser-ser masa lendang balik ser-ser masa lendang beng beng belum bisa ridang labe-labe ya ujolo itong si poriban dapare kelia ujolo Hota pulo bosi dengadoi mainon harme dongan napogosi dengadoi dongan aku gabe balik ser-ser masa lendang balik ser-ser masa lendang beng beng balik ser-ser masa lendang balik ser-ser masa lendang beng beng Horas Kurang nanti di sadu hamunian itu saya bodoh holok kata ada pak halo Bison rodo hula-hulamu siat tajung marawa lima huta galung dohot siap punguata madok lasa siala naung majalo pamasumasuon persaripeon lima buru balang labere nabeon mulai ate matutu asa dapat matong dihamu sokon dari kondisi tua-tua asa balitang mabagawe tu mudalo situduan harimu batong gabi botokku ay nungahamu nagabe masih ulu-uluan jadi dihamu berenabe pengantin
Hon tulang muna utagalog siya tajong barawa doon na siya medam maon do agatan titante muda itu di sondon wae. Jadi sayang dia matong keluarga na berbahagia mahamu, apalagi di zaman ni Kopikon ima pesta di hita ala batak bolo tukpe di berek kamu manang na torop sopiga tulang muna utagalog maklum mah di masa Kopikon gudang na diba na biar adok pinekatan na jadi sialani dotong asa doon ni situ tua mah doon na itu hamu asa pinatikom mah hujur tu topi ni tabian tu dia pihamu mangalaka berenami tu sima hamu dapota persaulian asa cita batu mana perlinggoman di Siborok amat tadi bata aduh si lihat tua saya sauk matok kamu di Paroro sahak masulu sahak batu panggewe ufasahat kami mandon ulos nami si ganteng rabu saya giat matutu nagabe parhorasam madihita jala panggabian jadi soni mah diamu permusik nami alamat baik dulu semah habis siat tulang nasi bebere nabi baik kabu majo marolop-olop tot dikit. Marolop-olop tot dikit, ay nang dito busi-susi, aku sudah bagaimana saya roha kumadohi seorang tiki tujuh bang Yesus tuaki tot di nama ngajar yang terbang merlas di roha seorang tiki tujuh bang Yesus tuaki di halo narohaki tumasoboy bebagoi matanado managapau pindola tu bangihona Horas Parjudiro di hola Sara do Herbang manang Sara do Herbang baru di Sorpi mak bawa itu tulang soni matu tikina do suruh hatta ido rohanami satu takas sulu suami berenami narohanami dan ay narohanami besoni itu tulang alay partikian do mabain nama sasi sonari tulang mau lihat tema amang boruh gabi tulang gabi kalau nggak di pasahat tamu tiki tu hami ima hula-hula na marang-maranggi silaban amang boruh gabi tulang nakin nunga di pasahat na tulang mu boras pir dalam ni tangan nami tu hatta asara horong batu pirmen na poki baul pasalo pir matu dini hita saluna burju junwa nang akapas samota batu tu ima tu amang boruh gabi tulang tung las itu tudo rohanami dina hubere kami hamu lain nami namar-hamarangi tung rapak jong-jong rak mekel atong asima roh itu hatta dia muak kalai nami do ipoto nami dohono nami ma songon ni tu palitang men na bagabe tu badol suta dua dia mulai nami ipoto nami namar-hamarangi arimu magabe asal totok kamu masih paulolo batu tu lai dinaro udangan ni lekon bang neng rumah tangga ma anakmu las itu rohanami marga silaban atong tangyang nami tuduh hatta saya dapat madiho ador hadukan na tugu-tugu lubu ador hatiti tugu-tugu di horbo nang saurama tua ma laiku doh ibotoku pairing-iring paupu satu naman ini satu naman nono batu diamu berenami nakin nunga di jaloamu hatani tu hatta di nama Pak Jong-Jong keluarga yang baru kesimpulan dari si dos rohamu sada rohamu naso jadi siram yang go so sinirang dihampaten tong pos rohanami sada do rohamu di keluarga asang giat keluarga sitiru kamu keluarga silas neroha di tonga-tonga masyarakat lumupi ma nang di tuata atong asima roha tuata tu bulak-lak tu sikoro
diolok berbadua. Tuan anak tua boru mamu, jalan amu mai saha tu saur madua. Betul. Pinatikon hus rumah di julur tapi. Manang tulia hamu mangalaka, saya tu sima totong apota parsaulian. Asa sahat masulu sahat batu butenti garas. Upa sahat taminon ulus nagajang torok rabu. Dalak ni tangyang nami tutuhata. Tong leleng may tamangulu sahat panggabian. Dala horas-horas. So ni masyan hami silaban. Gabi tulang nami manik. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat nang dihita sa luhupna. Dia muna amang buru nami. Gabi tulang. Hami tulang muna margamanik, rodo makalason, imanang majalo parbogas pardongat saripeo kape, pahop punami sa tonga-tonga ni jabu muna. Marhite na persona ima malipta. Sialani diharoro nami makalasonin. Dison hubok kami do ulos na gajang. Asa tung gajang niya barita gabi barita horas ubegyon nami siya kamuna sa luhu na hamuna marga si marmata. Gabi Jadi tu bere nami nang buruku ate. Ador haduk kama togu-togu ni lobu. Atau hatiti togu ni horbo. Nang sorma tua ma bereku do boruku dinapa togu pahopu saha ma atok tu namar nini jala saha ma tu namar nono. Betul. Dihamuna amang buru nami marga si marmata gabi namar hamarangi. Gabi tulang. Balitang mapagabi tu madak sita doan. Hari muna do gabe ala nunga huberek kami hamuna marsi paulo doan. Betul. Duak songoni manang di pahopu nami ate. Paupu ana doho paupu boru bereng mahami opumon marga manikon las rohanami ope dohono nami masongon na tutua bitang na rumis tuho buna somorop anak petong dihamuriri nang boru peto toro saat solu satu boten ni tigaras toho mado otik nai hape cabutulna nyan kamu pengurus lupa satu ni alayope songoni ma kondisina Dison hubuak kami do siap punguata. Gabi tulang. Ima songon anggaran dasar punguan manik raja boru bere nang ibe bere na adong di tebik tinggion. Molo pangoliana dosian anggota ni punguan ini hepeng malianon berupa anggaran dasar. Jadi sialani donon nami masongon na nidok ni tua-tua titin mana tino pagolang-golang pangarau na. Otik sosadia anggaran dasar naboy di patupani punguata ima punguan manik raja boru bere nang ibe bere na adong di tebik tinggion sai tuhatta mana manggohi pasu-pasu. Betul. Jadi langsung maju anggaran dasar itu amang buruta. Ido. Jal mana buruda songoni anggaran dasar ni punguta. Ope satu boten itu garas toho mayatong di rodang ni bulan. Hupasat tami ulos non ulos siat tualongon leleng mahita mangolu sahabat panggabean uhut ma di pasu tuan. Songoni mahata nami sian hami tulang marga manik do punguan manik nadong di tebik tinggon. Jadi hamuna sada god nang mita ope pade nami. Haroro nami di sonuaing imat tulang marga manik. Setabi tulang. Gabi ang buru. Setabi. Paima so ditursok kamu asa hualu si ami satok kijo. Oh, gabi ang. Jadi songonot tulang. Mamerik situasi kita nyan digok ni rohanami ikorodo hami manomba razai tulang nami do hula-hula namar hamarangi. Alai mamerik situasi di kondisi nama sanuangon. Marpangiduak kami asa hualu si hami hatani tulang doho di hula-hula nami. Mau lihat teman itu, mau lihat teman di hita saluhuna. Dia murah zani hula-hula nami silaban nang songoni tulang nami manik di baga seperti kianon nomor lasni roha kita tulang nunga di hata razai nakin si basaton ni razai taringot tu pahop bumu hami pelas roha nami sehingga menyan berhiteun holongmu ima tu pahop dabok ni luar jubang nani jalahan mertangia kita tu amat teribata asa diuloi selu natang yang ta asanya tutoru marbulung tu ijang merdaka matu sia rating Tuhan birang iman yang sebagai dota tu mata debata di bawah pumur di ulau tasadarion alani raja nami
tung songo dia bera zanami na boy sobra na boy terbaik kami tuamu hula-hula nami silaban do tulang nami manik las maroha ni razai ala na songo itu pinama sanuangon jala ido na masa di tebing tinggion ima taulahon mamer situasi ta ala yang go kami marsoba di razai soba ni uhum na boy terbaik kami las ni roha nami ma tung songo dia be adong hatan na matu na mandok do sasako balia sasako dak sudah purung na nang pe sosakok jadi balia dak sudah sobani uhum pasahaton nang pe si baheno sosadia dari tung songoni berazanami titi mana tinoba golang-golang rahur-rauna tung songo dia besok bari pasahat ima borumu di bagasa do hela bari batama manggohi pasu-pasuna songoni men narohan nami razanami upasa time matur razai gabe amang boru ope di hamuna padunami nang romahami tulang dohot ula-ula na poso silaban pasahat ulos tupamoron namion opewe damang mamusik na hobar tu si Di permudu-mudu ho Tuhan di palua ho doa sesudah dosaku didongani horoa diurupi horoa disudena masa di ngoluku ai horo Tuhanku ai horo rajaku damai sumurung di ape hoko tua patobu warohaki asa margogo dan dilo aso au marsa dan dilo aso tarilu mangadopi pargoluoki ai horo Tuhanku ai horo rajaku horo Tuhan horo mangot dioki di pargoluoku pasahon doho was jadi upasata mbak tu hula-hula nami samosir do tulang narobot nami si tijak romah muraja nami laus sam udang awer dah perdulu ke gir jadi alu pak ayo bye balik son rodo ami bere tulangmu pasaton dotowuru pasaton bolos siga rabu alai ala nasoboi ro tulang muna dua naik anu pasaton bolos tulang muna dua saya gabi keluarga na bahagia ma monon saat tujulon wala tema Jadi do topeu pertama tu mata kedua na keluarga ni amang baru nami marga Simarmata di partikyanon ngarohami ima hula-hula muna marga Samosir na doho hami marlas ni roha ima naung majalo pasu-pasu pardonga saripio bere nami doho buru nami di partikyanon mau liate mari Tuhan mau liate mari hita boy denggam mardalan ulauno do ibagasan las ni roha parjolo di hamuna lain nami do iboto nami mau liate malay mau liate ma ito nga di pagurang-gurak ko bere nami saat di partikyanon di pangulioko alay tong do pesan nami ate unang ipasabuhon ang pemkeluarga tonggoy ko binomo dah unang maila kami marga Samosir ronan non la dia no keluarga no kami do na maila to jadi pesan nami ajar-ajari ma paru maimon ito unang ibot botor si balga rohaho akaburu nami terus taranggi aka si balga ate-ate do unang ibekkoy dah lembuk bain asa denggan nyon aka geleng mo saluhna jadi mau lihat mari tu hatah di sok kami hula-hulamu martang yang matong toputan na martua di bata asa totong di bagasan dame do las niroha keluarga ni berenamion asa diamuna lain nami tarlumo bima pong diamuna saluhna akan maranggi marga Simarmata mulai memang baru di padimu di muka mudo jala diajar-ajar mudo lain namion boy ulauno di bagasan dengan do las niroha asa dapat ma diamuna hatanina tua-tua nama dok baliga main
itu modal sitadoan arimuna namarham marangi matong sa gabi ala takas do hidahami marsi paloloan suang sangoni madilain nami do iboto nami hatani na tua saya dapat madi hamuna dua ador haduka main na tuguni lobu ador hatiti tuguni horbo penggeng sarma tua mahamu pairing-iring pahopu pangi dua to puta namar tua dia saha matong tu namar nini saha matu namar nono jadi sangoni madi hobere do to boru ate ingot hatani pastori kunci berkeluarga komunikasi dah odo sude dia bepadok ikon komunikasi molosong nebere komur ing punya boru namion ada apa mak ada apa sayang ada apa dek ni moto unang itu murko ada songoni mulai bere komula sekarya jonon bere namion atai boru unang itu songon nasing buhim unang nim lihat jo minum pak minum sayang ide dohonom unang itu kimarhale sayang mula berkeluarga tong ikut dohono sayang dah songoni do beruda asa dengga dia karena berkeluarga jadi mau lihat tema ubere kami nyan sian hamuna dua songon naka serasi do jadi masa 7 bulan narion dapok ma di hamu hatani na tua nama dok asa bintang main na duru miris obo matuna semorop anak petong di hamuna diri baru petong tung torop asa tubuh la lamen na tubuh ni sikoru di dolok ni purba tua tubuhan anak mahamu tua boru dongamu mai asa tong satu saur matua lomak mendal silijuang lomak soni babuan tung di dia pihamuna dua mengalugahon rumah tangga munon jala berjuak kamuna alai pangiduan saya disi mahamu dapat akka pangomoan asa saha masulu upasa tamen non ulus nagajang si torok rabon parhitian donate asa totok kamuna di pasu-pasu Tuhan martangyak kamuna asa songo gajang ni ulusoma gajang ni umurmuna songo nima nang torok ni rabu ni ulusoma torok ni pino permuna unang ioloy hamu hatani pamarete gabinna daw ulaho nak kana denggan berkembang biaklah inna do yang di hatani si Musa jadi ido pesan nabi tuh asa gudang akka pahopun nami aduan ido tong asalah serata jadi mau lihat tema sahabat solu Uma tu buat ni 300 toh mai di rodang di bulan upasa tamen non ulos si ganjangan setoro rabon pangiduan matong tu hatta nomor tua di bata sah mau gabian jala totong di ramot Tuhan songoni mahata sia kami tulang samosir mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema di hita upasa tama tu kamu tulang nami setijak desorata mau lihat tema di Tuhan ta mau lihat temanang di hamuna ibe bere nami keluarga si marmata nunga disok kami tulang rarobok muna tulang rarobok ni ibe bere nami di bagasat tikiwan marga si tijak songo dia las ni rohamunai songo dido nang las ni rohanami anggiat ma tangi tulang rarobok marga si tijak keluarga ni pahupunami di bagasat tikiwan keluarga na baruon anggiat ma keluarga na berbahagia yon dijoloni jolma, dijoloni masyarakat, dijoloni keluarga si marmata, lumobi ma nang dijoloni tu hatta. Ima tang yang nami lai si marmata, tangi yang ditulang rarobot, asa di pasu-pasu Tuhan nasida, mengalugahon rumah tangga na baruon, sahatu na saur matua. Dirok na tua-tua, asa hariara di holak-kolang ni huta. Tubuh anak matua boru pahopun namion dongan nasida mai sahat tu nasaur matua. Sahat solu, sahat matu botian itu garas. Kupasat tamian non, ulos nami siak kami tulang rarobot margas tijak. Sahat ma kita saluk na tupang kabian. Sahat menang tepar horasan. Kemudian hata nami siat tulang rarobot margas tijak. Jadi langsung mati hujau hame yang guru. Songono matulang. Alam Amerika situasi kita inian sangat do hula-hula nami do tulang narubuk nami merhiti hun nama sanwangonon tung sungguh dia be raza nami nabu terbaik kami soba tu hula-hula nami samosir do tulang nami sitijak las maruhamu tulang gabe jadi saluhutna akka tangiang dohot hata nauli nadi pasahakmu tuberemu dohot tuburumu jujung ma disimat jujung nasida tua ma dia bara nasida jala jojak ma disimat jojak nasida asa dapuk maniluan nasida jupang ne jalahanna mamaso-maso ma amat tadi bata say tibu ma nasida mangabi-ngabi tujulan narion jadi itu songot dia pesob
Labui di pasahat kami ima perburumu doh lemu balas marohamu adong doh hatani nama tua nama dong titik mana tinoba golang-golang rahu-rahu nah tusung dia bena bui terbain di burumu do helamu bahasa di Batama mangkohi pasu-pasuna jadi alani tulang di hamu hula-hula nami samosir dung sipul di pasahat tamu holong ni rohamu tu borumu do tu helamu hamu do menugu beremu do borumu ima tu inganan nangku baik kami las dorohanami sayang dia memerhitihun saut saluhun nasilakam nerata sokoni menarohanami raja nami sido boti abi mau lihat mak jadi perpudiman non nulis pandogu dah jadi apa satu nulis mahita teh amang pada nami asal pasat nami ulus yang tulang dohot tulang robot si tijak baik mana hisai amang pasu-pasu naung jinalo muna siar raja ni hula-hula muna ima aparasi dulu nami lo betubing songoni nang akka tulang muna saluhuna jadi hami di semanggohi siar tulang marga samosir jalamak kehe hamuna anggia ma tujulanon hehe manauli hehe mana denggan tarlumobi ma di perumah tangga muna asa hutugu hami hoberedo boru sah menda solu tinogu ma tubotean say sah mahita leleng mangulu jala saat nang tu panggabian abang permusi nami asa utogu hami bere nami bae mana obar nahi say beda godang nai coba di detok
Yarta. Aman Elsa, Amar Ripka, Aman Yaurel, Amar Rohani, Amar Surya. Rohamu, asa topi tak? Kabuan, tu dia pehamu saluhuna bang boru mangalakat ada apa samotan. Mbak tutu. Enggak? Jalang B. Amani Kalista, uson. Satu pun dipakak mai itu pun dihotang. Anang datu dia pehamu mangalaka di sima ada apa persamotan. Mbak tutu. Ngabiang baru mulai tema di Tuhatta ala Luksoni dengan ulau tahun di bekas Sararion kayak mulai tema nang dia mau amang baru tung takas samu mang ulau pada Sararion jadi asimat tonglohan Tuhatta saya lam dia mau gugu bisu tuzulanon nak parbinotoan jala saya suara sioloan suara muna tuzulanon atong dohonon nami ma asa adora luka ma tugu-tugu ni lobu adora titi tugu-tugu ni arubo nang saur matua ma amang baru do na baru pai hutiu pau pusaha matu namar nini marnono butima Matu tu. Ate adong dope dihita namar haha marangki namar domat tubu ing nang boru nang ibebere nami rade dope hami di son